Okihikayo mwatandika kwimutsya emikono ngu mwaza kushaba, abantu batandika kuteera enduuru. Kandi bagira ngu ago n'amajuta. Ah, Joan reka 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 reka. Hati ngu omwoyo yaashuuma. You see, aho niho hariho niho abamwe omu beebembezi b'ediini bariyo nibatwarira advantage y'ebizibu by'abantu baine. Ahabw'okuba yes amashuta gariho, sure n'amashuta gariho, my anointing can't be your anointing, titurikushushanisa. Hariho omuntu arikwemereza omukono kushabira abantu. Nkole Media TV, thank you so much for loving us. Mazima mwebare kutukunda. Amazina ndi Joanna, nakwakiira omu program yitu ey'ebyamagara. Ate erizooba nine omushawo, katweyanjurire abeho n'ebirungi byeyatugambira. Omushawo nakwakiira. Webare munonga Joanna, eiziina ryangye ndi Muhangi Vincent. Muhangi Vincent. Okay, Muhangi Vincent, turi nka yaaha? Ahu muri, omwanya nibagweta Living Hope Therapeutic Centre. Living Hope Therapeutic Centre. Wahurira orujungu nti orushaho tirworobi. Okay, nimukora ki? Eky'okubanza kya byona, Joan tindi mushaho. Niinyenda kukora disclaimer. Nyowe ndi director w'omwanya ogu. Ori director. Kandi ndi counsellor. Atari kansara abari abu tukumanya omu byaro. Kansara LC5, LC3. Hati nyowe ndi omuhuumuriza omu bugufu. So kimwe omu bi turikukora aha nituhuumuriza abantu. N'omwanya ogurikwakiira abantu abarikuraba omu bizibu bitari bimwe na bimwe, psychological issues, challenges. Ebiro ebi Joan hariho enshonga nyingi ezirikureetera abantu obusaasi. Ni nyingi munonga. Actually nanyenda kukwongyeraho ahabw'enshonga ba councillors abaingi nibakira kutugira nti bakashomerera obuki obushaho nti counselling is part of medical. Yeah, it is true ahabw'okuba waaba nodealinga n'emitwe y'abantu niiwe nooba otakiri n'omushaho. Ahabw'okuba harimu eki ekicweka, hariho endwara ezi turikurwara. Twena Joan nitwitwa stress, twena nitunywa amaarwa abarikuganywa, kwonka ti buri omwe ngu naanywa amaarwa abe omusinzi. So kimwe omu bi turikukora omu mwanya ogu nitwakiira abantu abarikuteganisibwa emize egi erikubaremiirigamu. Kyete addiction omu rujungu, compulsive behaviours. Kushanga nyine omuze gundemiireho. Ningyezaho nkora kiriya, ngira nti nshaba, nywa emibazi, nza omu bafumu bampe ebyabo, kwonka omuze gwanga gundemeraho. Haza omuri egyo emize ei turikukira kutaho amaani maingi munonga aha, n'okunywa amaarwa, oburengye, alcoholism, na n'okureesa ebi ebitokooza bwonko, enjaga, hariho ezo ezi barikwitsya omu nyindo, Shisha. Hariho za shisha, hariho za ezo ezi barikuteeka omu kaara kahera, nibagipimisa akaara kahera, omuntu aguma naagira ati ateerwa omureeba weena akushobera. So abarikukoresa ebyo bakasya obwire okashanga omuntu atakyefaho, atakimanya ngu aine okunaaba, atakimanya ngu aine famire, akatandika kwiha ebintu omu famire naabiguza, akaba aine omurimo gukamuhwaho bakamuha za warnings zoona ngu reka amaarwa gakucwera gakubeere oburiito akanga. Hati aha muheru gwa byona akaba ziro. Hariho abarikunywa amaarwa akamanya ngu ku araabe yainuka naaza kugyenda ahike ahantu anyweho aku yaanywaho ataahe. Kwonka hariho ogwo arikunywa akahika aha level y'okugira ngu n'omuka baamuheereza esente, nk'omukazi amuheereza esente ngu aze kubagurira ebyokurya. Nazo azinywa. Akihika omu muhanda azinywa. Omukazi ategyereza ngu bareete ebya kyakiro, omushaija aburira. Akiza kwija aija asinzire. So abantu abari nk'abo nibo bamwe abu turikuyambira omu mwanya ogu. Then abandi abu turikuyamba n'abo abakuba baine oburemeezi omu families zaabo. Abantu ebiro ebi noohurira hariyo domestic violence mpango, amaka abantu nibaitana. Omushaija aita omukazi, ohurira ngu omukazi aitsire omushaija, nooreeba step mothers nibacumita abaana baabo ebiti, baboosya. So egyo violence eri omu family. Abantu bariyo nibadivorcingana. Gender based violence yo hati erikaari munonga. Actually, doctor, hariho story eriyo nemovinga online ey'omukyara arikuhamisiriza iba ntakakwata omwana we ninga shi akamurepinga, but kuba kyondorize report ei batuhiire nikyoreka nti ogwo omukyara n'aba abantu abakukunda maybe akasente. She jumps into this marriage to another marriage to another marriage, arikwenda sente. Mbwenu omu kubanza tureebire nti ogwo omwana okumurepinga ebireri maybe ereetibwe maybe gender based violence omu maka, konka kutukyondorize abamu batandika n'okugira nti shana omukazi ariho mental problem ninga shi ari mentally disturbed. What is your take on that? Now, Joan, abantu ebizibu nibibaho. There are so many challenges that happen omu maka, konka washanga omushaija nakwata omwana owayezaariire akamuhamba. Step daughter, n'omwana omwija na nyina. Yeah, still mazima naaba ari omwana waawe, honestly. Okareeba ngu aha myaka yawe noza kukwata ogwo mwana muto, hariho abakazi bakuru, wayenzire kweshemeza okagira omu bakazi bakuru mwikirizana, konka okashanga omuntu nakwata omwana. Waza kucondoza ati polisi yo neija egira ngu ogu n'omushango, ekwata omuntu emutwara omu kihome, konka hati ba psychologists bo nibongyeraho ekibuuzo: ogwo omushaija arikuza kuhamba omwana ogu, mentally omu mutwe gweye hakaba harimu ki? Akaba nateekateeka ki? So hati ekyo k'okuza kukicondoza, waza kukitaahiriza, niho orikuza kushangira ngu ogwo omushaija ainemu nk'endwara y'omutwe ei abantu batakareebaga, akuba noohurira n'abantu babutoosha omuntu yagira ngu hoona omuntu atebeekaine nookwata omwana w'emyaka 4, 5, 6, oine emyaka 40, omuhambe. So already bo bonka n'ataragiire mu ishomero naareeba ngu eki tikyaba kya buriijo, and indeed waza kutambura n'ogwo omuntu noza kushanga ngu haine ekyabaire kimuri aha mutwe. Ari mentally disturbed. Okay, doctor, ogwo omurimo wagumaramu bwire ki? Nka Living Hope Therapeutic Center tukatandika omu kwezi kwa 6 omwaka 2022, so twamara emyaka 2 n'ameezi makye. Titukamazire bwire bwingi, konka ntakatandikire nkaba ninkora omu ndiijo rehabilitation center Bushenyi oku omu tawuni, bakugyeta Dynamic Therapy Center. Now okwe nkaba nkozire endiijo emyaka 2. Ntakatandikire kukora okwe nkaba nimpeereza omuri omwanya ogu bakweta Yesu Ahuriire Community guri Karama, abaingi nibahamanya nk'owa Father Bashobora. So nkazayo at some point nkahurira nagira ngu ngire oku naheerezaho Mukama. So nazayo biineyo omushomo gwa discipleship, nakora ogwo omushomo, ku naguherize bampa omugisha gw'okugumayo, nkaguma nimpeererezayo. Now omu buheereza obwe niho nareebiire ngu abantu bariyo nibafa, hariho ebintu bingi ebi barikweta ebyago, sitaani, amahembe, amahembe, amajini, amajini, emikyeno, anti akanduga, akarande, konka bitari byo. Akuba tukaba tutunga abantu bingi on a daily basis barikwija, reero omuntu nanda kukaba, reero ninteerwa omutwe, reero shana kunkubyama ndoota kirya na kirya, konka okishutama n'omuntu ogu mwaza kugaaniira, mwaza kuhika aha muheru, oshanga ngu tokwetengana n'okumushabira. Oshanga ngu ogwo omuntu yaaba naayenda ow'okumuhurikiriza. Obwire bwona obwamazire omu famire atwire naabugana ebizibu, habura owamuhurikiriza. Konka atakiija mwashutama, wamuha attention, agamba, arira, arira. Haza ebi nibyo tukuba nitureeba munonga omu za crusades. Kutwabaire tugira tuti na hati nibakira kunyeta omwe nk'abakuba batebeekaniise nk'emishomo y'okwegarura busya, nzayo kubuurira, so to say. Okihikayo mwatandika kwimutsya emikono ngu mwaza kushaba, abantu batandika kuteera enduuru. Kandi bagira ngu ago n'amajuta. Ah, Joan, reka, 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 reka. Hati ngu omwoyo yaashuuma. Si aho niho hariho niho abamwe omu beebembezi b'ediini bariyo nibatwarira advantage y'ebizibu by'abantu baine. Ahabw'okuba yes amashuta gariho, sure n'amashuta gariho, my anointing can't be your anointing, titurikushushanisa. Hariho omuntu arikwemereza omukono kushabira abantu, omwoyo akashuuma. Hariho ondiijo arikushutama, omwoyo akamuha ekiconco ky'okuhurikiriza abantu. Atakubintaraputinga. Hati itwe omu counseling field ekyo nikyo kiri kikuru. Torikwija owangye nka kansara ngu oijire ngu nkuheereze ansa y'ebizibu byawe. Hapaana tingiine. Hati ku ndaakugire nti mbwenu omushaija waawe naakuteera, hati ku oraaruge aha ogyende ogume omunaabise ebigyere, omwogyeze, hati okiheza kuhika waamukwata ebigyere kubinaabisa akakuteera orihi? Hati otandikire ota kuunaabisa ebigyere? Torikuza kugira oti oriya kansara n'omufere? So itwe ekyaitu nitushutama nkuheereza environment nungi and then you speak out. Nitwikiriza ngu waaba noogamba, nooshohoza egyo negative energy, therapy begins to take place. Nihatandika kubaho okukira. Now, bariya mushaara abaingi, ninza kukuheereza eky'okureeberaho Joan. Hariho ahu naagiire, ebiro ebi noomanya abantu bakatandika kutemba emishozi. Kushabira ahaiguru y'emishozi. So twatemba omushozi ku twahikire nk'oku ahaiguru omu za payini, reero deliverance session. Aha rubaju rwangye hakaba hariho omwishiki yaateera orwari yaayeteera ahansi. Now hati abo abatsigazi ab'amaani abakukora deliverance baija, nyowe ndi omu katuriki, so nibaija n'emisharaba yaabo reero bamushutamira ahaiguru reero batandika kwotsya ekyo ekyabaire kimutaire ahansi. Kwonka ogwo omwishiki akaba naagamba, omu kurira kwe akaba naagamba, Maama! Maama okantsigaho! Maama nkabonabona! Tindashomire! Noohurira ebigambo ebi omwishiki ariyo naagamba? Hati abo bariya aba deliverance barimu out! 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 Nitukwotsya! Ori kyago ki? Ererere! Shohora ogyende! Hoona Joan, common sense yo yonka tehikire kukworeka ngu ogwo ekimuriho N'ekiniga ahabw'okuba aine trauma, tarakuzire nyina akamutsigaho, ku yaamutsigireho ahabw'enshonga zi tutakamanyire, baabura kumuta omu ishomero and all that pain ku mwatandika kushaba, pain yaimuka, omuntu yaayeteera ahansi yaatandika kuroringa. Ate abantu baingi baine pain n'okugira tibakugamba doctor ate tibaine n'omuntu w'okukigambira. Baine obusaasi, ekiriyo nikiita, atunga omugisha naazaho Europe. Noshanga abantu nk'omu summer time bari omu bugaari bari aha streets nibanywa nibarya life of course kuriya baine esente kwonka nibareesa buri street noshanga aha epa buriho orikurubata norubata obu piece bwa sigara why? Abantu baine obuzibu omunda baine sente kwonka trauma ei baine. Ogwo omushaija mukuru aine abaana akazaara abaana babiri omwe ari Germany ondiijo ari United States bariyo nibakora ogwo omushaija ari omunju wenka. That is pain. Nashaasha nomureeba ngu aine sente kwonka n'obusaasi. Kwonka itwe kutuhika omu banya Uganda hati ky'okubanza titurikumanya obusaasi obwe tubugambire baahi. Now kunaherize kubireeba. Naagira, Yes, Mukama webare kunshuuruurira eki. Kwonka hariho ekirengire aha, aha kushabira abantu kwonka, eki naakubaasa kukora. Niho naatandikiire kugira ngu reka ngyende nkuguke. Hati nkatandika kushoma ebya counselling psychology kumanya omuntu emicwe, ahabw'enki omuntu naatwaza nk'oku arikutwaza. Ku, ku, Joan ku oraabe noija omuka, ka tugire ngu ori omukazi wangye, oki, oki, nkaija nkahika omuka, omu mwanya gw'okungira oti kurukayo, okahika nombuuza, nookabuka. Eki naakutuma waakireeta? Hati. Ekyakukyerereza niki waaba ori omu bakazi? Nooruga hi? Nooruga omu bakazi. Ezo konku, immediate conclusions. Omuntu yaabanza kumanya ahabw'enki. Now, hati okashanga nyowe. If I have not healed nanye nyine issues ezangye hati nanye nimpika ndikugira kwata orihi kwata orundi tokumanya ngu ndi baro nongarukamu otyo baro oku nikwo okuhikire kunyakiira hati omushaija agarukayo nabamwe nashohora agarukayo aza owa maraya manya hati. Abandi bagaruka omu baara ahi bakuba bari. Bagaruka omu baara. Now ezi nizo nshonga ezimwe z'okuhurira abo abakuba baremeire omu mize nk'ey'obusinzi, ey'okunywa, barikuheereza. Now kwonka otakagiire kugarukayo kunywa, ogwo omukazi noogyezaho kukyenga ahabw'enki naatwaza atyo. Maybe akakurira omu famire ei ishe yaabaire naacheatinga ahari nyina. So kyamuza omu mutwe, mbwenu ka akureeba waasya shaaha 3 aheeru, amanya ngu niiwe ori omu bakazi. So nooteekwa kumukyenga ahabw'enki naakora ebintu ebyo. Kwonka Abanya-Uganda abaingi titurikwenda kukyenga. Ahabw'okuba ahabw'enki? Niitwe twenka twine ebizibu ebyaitu. So niho violence erikukanyira omu maka, niho obushuma burikukanyira, niho obwitane burikukanyira. So ku naabireebire naagira ngu ninteekwa kuronda well naatandika kukora omu rehab ziriya nakyo kyanyoreka ahakuba nyowe nka nyine passion y'eminyeeto, kuyamba eminyeeto. Kwonka naayebuuza omunyeeto noomuyamba ota? Otatandikira aha bintu ebi ebirikumureetera yaaza omu bushambani akaremerayo, akaza omu marwa akaremerayo, akaza omu ghetto enjaayi akareesa akaremerayo, bakaremwa kushoma kuheza, bakabona emirimo bakagigaya, n'ei baabona ey'amaani bakagitorokaho ahabw'okuba omunda harimu obusaasi. Addiction neetandikira omu busaasi, ehenderera omu busaasi. Omuriinye nihaba harimu ekiina ekirimu obusaasi obu naatungire omu kukura kwangye. Hati ku ndikumara nyenda ngu nyijuze ekiina ekyo ky'obusaasi. Ninza kukwata ecupa y'amaarwa ngiteyo, bubure kukira, nyenkyakare nyongyereyo endiijo bubure kukira, nkore esente nteekateeke ngu naabona esente ninza kushemererwa, ndonde esente ngure emotoka ei ndikwenda obusaasi bubure kukira, ndonde abakazi, buri kiro ndaare nimpinduraho obusaasi bubure kukira. Now hati ku okukora ebyo already waheza kuba sober, otandika kwefuuza, ngarukire naakora eki, hati obwe buba obusaasi. Nikyo kirikumanyisa kutandikira omu busaasi burya ekahendererana n'omu kwefuuza nabwo buri obusaasi obundi. So itwe nka Living Hope Therapeutic Centre nkasharamu naagira ngu reka nteho sente egi abantu baije tubahwere holistically. Holistically omu Runyankore mbwenu omuntu aije atunge, nimpurira ebiro ebi nibagamba full package, full board, atunge full board because spiritually I know what deliverance means. Omuntu yaaba, katugire abamwe nibagira hoona tibaragamurogire, omwana wangye akaba aine oburyo bakamuroga. So ku akwija ari atyo, I also know approach y'okwejunisa okuyamba omuntu ari atyo. Ekyakabiri, ku ariija araabe akuhugira omuri ebyo, omuntu ataine n'amarogo agariho. Ahabw'okuba alcoholism n'endwara. Omuntu kunywa akanywa akenda areke akagumizamu naanywa. Nihaba obwonko harimu ezi barikweta neurotransmitters omu magara. Nizigyenda ziine akakwate oku ziconnectingire n'ebicweka bimwe by'obwonko. Ebicweka by'obwonko harimu ekicweka ekiine akakwate n'okushemererwa. Kushemererwa mbwenu embeera y'okuba gye, kuhurira ori gye, dopamine. Now eki ekicweka naturally kikire kuba tukiine kandi turikukiimprovinga naturally. Waaba noorya amahuri, waaba nookora ebisasayizi, waaba noohurira music, nooba nooriisa eki ekicweka ky'obwonko ekiine akakwate n'okushemererwa. Now titurahangirwe kumwe. Hariho omuntu arikuzaarwa okashanga ngu ekicweka ekyo kiri ahansi. So nibo bariya abeegi abu waabaire oine omu kiraasi Joan, omushomesa akamugira ati toimuka okatugambira eki, okashanga omuntu weena ari gurimu orikushusha ngu baamuteera. Abandi bariyo nibasheka, we ari aho nibishaba nibasheka ki. Nangwa ondi reero ondiijo akantu kakye asheka, ashemererwa, omuheereza ku waagira thank you so much with a smile. Ondiijo arira. Ondiijo naarira. Now hati ogwo ondiijo arikurira ayenda ngu ayejunise artificial methods z'okuboostinga egyo nanka akacweka ako k'obwongo. Hati niho arikuza kugyendera akaronda enjaga akagireesa. Ahakuba enjaga ku orikugireesa neekuha amaani, neekutamu egyo high. Vibe. Hati egyo vibe nikiba nikimanyisa ngu ku yaareesa enjaga yaakora ahari eriya kariya akacweka k'obwonko akaine akakwate n'okushemererwa, hati aba excited. Now hati akiba excited, ekizibu ky'ezi drugs hati zo nizishiisha. Ziguma nizikarya. Okugira ngu ku ndaanaagireesa hati, feeling ei naatunga, niinyija kuguma nindeesa buri izooba kwenda ngu nfune egyo feeling. Kandi ku orikuhitsya obwire orikunywa nk'amaarwa, abaaranywireho amaarwa nibaza kukugambira ngu yaaganywa akaganywa naahitsya obwire atandika kunywa nk'akantu kati kakye kakye asinda. Kwonka omu kusinda okwe naaba naaronda eriya feeling ei yaatungire obwanya ogw'okubanza. So yaaba, nikyo orikureebera abamwe yaaba abaire naanywa biya, naatandika kugira ati hati biya tekinsinza. Tekikora. Waragi niyo ekora. Aronda, aronda, aronda spirits. Ahakuba spirit naaza kunywaho kakye emutware kuriya. Abarikureesa enjagara, stories ezi barikuba nibatuheereza aha, first experience, omuntu naakugira ati ku naareesizeho ogw'okubanza, ati nka, nkagyendesa amaju. Nkareeba ewaaya y'amashanyarazi yaashuuma ahansi, yaaza kunsharaho ebitsya. Hati naasimba amaju naagyenda nyinami ngu ndabe ahansi y'ewaaya. What? Now egyo high naaguma naareesa, naareesa, amagara eki eki ekironda ky'omunda kimugira ngu ronda eriya high ei waatungire ey'okugyendesa amaju. Atakagibwine tarireka kureesa. So, ku tukuheza kubaakiira aha, Ku naaherize kutandika ogwo mwanya naagira nti nituza kukora buri kimwe kyona ekirikubaasika twejunise okushaba, twejunise counselling one on one, twejunise ezindi therapy sessions, tutambure na n'omuntu kumutaahiriza kumanya ahabw'enki yaaremeire omu muze kananga. Okay. Doctor, omuntu naamara bwire ki kukira? Now, Eky'okubanza addiction n'endwara ei twakugira ngu ni chronic. Chronic nikimanyisa ngu eri nka cancer, eri nka siriimu, eri nka diabetes, mbwenu omu bugufu terikukira. Okay, but you just manage it. Now you manage it. Now omu kugimaneginga, omuntu yaaraba gye omu process, okamuhwera kumanya ahu ekizibu kyatandikiire akaheereebera we wenka, Hati naabaasa kurugayo, Ruhanga, hati na Ruhanga aija ataahamu. Hati omuntu aba gye. Eki tikumanyisa okutakira kwayo. Omuntu n'obu aku, n'obu akumara akareka kunywa, akamara emyaka etaano, tokaagira oti, Ee, areruya y'obusinguzi empango, ahabw'okuba omuntu wangye akareka amaarwa. Niryaija ribe eri. Oza kushanga oshanga weena ari nk'entabu after 5 years of sobriety. So nikyo barikugirira ngu yo owabaireho addict nooguma oinemu aka k'okumanya ngu it is a chronic illness, it is a.